بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin, meqqer mecṭuḥ, argaz tameṭṭut, i lɣerba i tmurt, sslam n Ṛebbi d nnbi fell-awen. Akka i d-nuɣal i ddurt-agi ar tewwit-nwen tacerɛit i d-yettɛeddan lawan-agi yal ass lḥedd akked letnayen. U ncallah, ayen ara wen-yesleḥqen lmacayix neɣ d lasatida i d-irezzun ɣur-neɣ yal ddurt, d ayen ad tessenfɛet yis lɛamma lɣaci, am win d-iceggɛen aseqsi-ines, ad ken-iṭṭafaren tadwilt-agi, yerna d ayen iṭṭuqten, nessawaḍ-asen sslam d aḥmayan s tussda. Inebgi lḥerma-nneɣ, ass-agi d Ccix Ṣaleḥ Meǧǧani, ansuf yes-k, merḥba yes-k a Ccix Ṣaleḥ. Allah yesselmek, barakallahu fik. Ncedha-k aṭas, ur k-neẓri ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, barakallahu fik. Kan akka bla leɛḍil, nebdu aseqsi amezwaru, aseqsi s wazal-is a Ccix. Ilaq ad tbeddeḍ ɣur-s yiwet yiwet s ttawil. Tagi d yiwet tmeṭṭut, tuɣ amɣar d ameqqran i leɛmer, yernu ur tesɛi ara dderya-is. Balak wagi temmut-as tmeṭṭut-is tamezwarut, yerra-tt-id tis snat, nettat ad iseṭṭren. Urgaz-agi yesɛa dderya-ines tteddren i lɣerba, i tmurt-inna n Fransa, yerna i d-tenna nettat, kečči, lewǧab acerɛi, i tnawel ad d-tuɣal, ur d-tuɣal ara, teqqar belli iban belli ur d-ttuɣalen ara, dayen, gezmen aẓar-nsen ɣef tmurt, ur d-ttuɣalen ara. Yesɛa yiwen mmi-s n gma-s. Mmi-s n gma-s-agi, am akka, am imerruɛzan yesɛa akkenni, yenna-k, yessagad-itt, yettheddid-itt, yenna-yas, ass-nni yemmet ɛemmi-agi, ɣir rfed lbakṭaj-im, ruḥ anda ara terreḍ. Ur d-tawiḍ walu. Ad kem-ḥermeɣ i kulci. Weltma-tneɣ-agi, tawellit-agi, wagi d lemzeyya, a s-yerra wagi mmi-s, ɛemmi-s, mmi-s s ṭṭreɛ, mmi-s-agi. Tenna-k, ma yezmer tura, ad s-iniɣ i urgaz-iw, qbel ad yaweḍ leɛfu Rebbi, ad s-yekteb kra n wayen i yesɛa, bac ur tḍiɛ ara, ur tettɣimi ara akken, bla la lwali, wala lwasila n lwali. Wa, leɛnaya-k a Ccix, bedd akka s leɛqel, xaṭer lewjab-agi, weltma-tneɣ-agi tettraǧu-t mliḥ, mliḥ, u ma d abina, ncallah, aseggas-agi ad negzem iberdan i cciṭan. بارك الله فيك، سي محمد يدير. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. I kečči, Si Muḥend Uyidir, d kra widak i ɣ-d-iẓerren tura, ama zdaxel n tmurt, ama deg lɣerba, ad sen-nini akkit sslam n Rebbi d ameqqran fell-awen. Wellah, ar yesseḥzan-aɣ mi ara nsel iseqsiyen akka am-yi. Aseqsi-ayi qerriḥ. Qerriḥ, ɛla xaṭer mazal deg lmujtamaɛ-nneɣ widak i yenɣa ṭṭmeɛ, ṭṭmeɛ d lǧaceɛ. Irra-ten, ikkes-asen lqima, ikkes-asen lqima n ddin, ikkes-asen lqima n tudert. Walihada, tikkelt tamezwarut ad d-iniɣ, uma d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-d deg umeslay-nni-ines, yenna-k: "والله ما الفقر أخشى عليكم، ولكني أخشى أن تبسط الدنيا عليكم كما بسطت على من كان من قبلكم، فتهلككم كما أهلكتهم، فتنافسوها كما تنافسوها، فتهلككم كما أهلكتهم." Yeɛni, lmeɛna n lḥadit-agi باختصار, yenna-k, ur ugadeɣ ara fell-awen laẓ, ur ugadeɣ ara fell-awen lefqer. Lameɛna ugadeɣ fell-awen ad tefreḥ ɣur-wen ddunit s lxayrat-ines, am akken i tefreḥ widak i yellan uqbel-nwen, am Lyahud ila axirih. Umbeɛd ad temnafasem, ad tettemzazzalem d aniwa ara d-yawin akteṛ, alamma tessexṣer-iken akken i ten-tessexṣer, akken i ten-tessexṣer. Walihada, ad sen-d-nini i weltma-tneɣ-ayi, weltma-tneɣ-ayi d-iketben akka, iǧuz ad s-ikteb urgaz-is. Wayen kan nettat tesɛa lḥeqq. Tesɛa lḥeqq-is, lḥeqq-is imi yesɛa urgaz-aya dderya, lḥeqq-is nettat d tumun. Tis tmanya. Tis tmanya. Lameɛna ma yella akka tugad ad tḍiɛ ila axirih, argaz-is yezmer ad s-ikteb. Walakin neqqel lmilkiya, yelzem ad neɛlem amek. Ilaq ad s- Mačči d lwaṣiya kan i tella neqqel lmilkiya, tella s lwaṣiya. Lwaṣiya tesɛa ccuruṭ, lwaṣiya ur tt-yettu ara i win ara iwerten. لا وصية لوارث. Kadalik nqel lmilkiya yettili s lbiɛ, lbiɛ yesɛa ccuruṭ, yelzem ad yili ttamen, yelzem ad yili lbayiɛ, ad yili lmuctari, ad yili lmabiɛ, ila axirih. Neɣ d tikci. Lmirat, lmirat yesɛa ccuruṭ-ines, yelzem ad yemmet winna, ama wayi tura mazal ur yemmut ara, yeqqar-as, atan ad kecmeɣ, atan ad kem-sɛezqeɣ, ila axirih. Lakin illa daɣen-ik lhiba. Tikci. D acu i yezmer ad t-ixdem urgaz-aya? Yezmer ad s-ixdem i tmeṭṭut-aya, ad s-ixdem lhiba. Lhiba, d acu kan, ur s-iketteb ara akk ayen i yesɛa. Xaṭi. Ayen s wacu ur tettḍiɛ ara. Ayen s wacu ara tezmer ad tkemmel lḥayat-is, am uxxam, yerna ur ilaq ara ad tsemmiḍ lwasiya. Ila axirih. Mačči d lwasiya, tikci, am tikci, mačči d lmirat, mačči. Mačči d aṣeddaq, walakin, d lhiba. U lhiba-ayi yelzem ad tḥewwez-it deg lḥayat n urgaz-is. Yelzem ad yettwiɛeyyen, yelzem ad yettwissin, ad ɛeyyen. Yettṣerref deg-s, déjà. Anɛam, ih. Umbeɛd tura nettat, mi ara ad izdeɣ din urgaz-nni, ilaq ad s-tessekru, bac akken ad iṣeḥḥi lhiba. Naɛam, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. I umerrazu-agi i tt-yessagaden akka, d acu ara s-nini a ccix? Ad s-nini agad Rebbi, ɛla xaṭer akken i teṭṭalayeḍ akka waya iteddu ad immet, kečči daɣen ad k-id-yaweḍ yiwen n wass. Anwa i d-yennan mačči netta i yemmten qbel? Naɛam, kra win meẓẓiyen ad imɣur, kra win imeqqren ad d-yaweḍ wass-is. Walihada, ṭṭmeɛ-ayi yessexṣar ṭṭbeɛ. Qqaren-as ṭṭmeɛ yessexṣar ṭṭbeɛ. Nekkni ad s-nernu ad iḥezzeb, ad iḥezzeb tagi d tameṭṭut n ɛemmi-s, terfed-it i teswiɛt n ddiq, tesseṭer-it, ilaq ad s-terreḍ lxir, mačči d asaged, ad tessaged, ad tmenaṣeḍ, ad tawiḍ lḥeqq, mačči inek lḥeqq-agi. Mmi-s n gma-s, madam yesɛa arraw-is i Fransa, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad teṭṭuciḍ ula ccɛer-nsen. Ad k-ḥejben, ulac anda ad tqerrbeḍ. Ɣef wayenni, mada biya ad k-yehdu Rebbi, ad k-yessken Rebbi iberdan lewqam, lehdur-agi fiḥel, yerna ayen i teṭṭamaɛeḍ akka ad tawiḍ izerfan n wiyaḍ, wagi, ḥṣu belli kan akka, yiwen wawal i ccreɛ, ad k-rren ar lḥedd-ik. Ad k-yehdu Rebbi, ncallah. Aseqsi wis sin, yenna-k nekkni d imezdaɣ n taddart Fayumt Umalek, kan Sidi Ḥmed Umalek, lwali ṣṣaleḥ, yerna d lɛalem, Allah ibarek, i taddart, i lɛerc-inna n At Yeǧǧar, ddurt-agi, ledwar-agi iɛeddan, atan xedmen dinna taɛacurt, xedmen lḥefla tameqqrant, rezfen-d akk lmucel, ixuniyen, ṭṭelba, lɛibad iṣelḥen akk timiwa n tmurt, yerna am i qqaren taddart lbaraka, ncallah. Aytma dagi seqsayen ɣef wayen ixeddmen akka, iḍ-nni taɛacurt akked iḍ n lmulud, ticki ad d-mlilen akken i tefraḥt-nni. Ssneḍ akka Ccix Saɛsaɛ, akka tefraḥ akken ameqqran, ad d-mlilen dinna, ad yebdu ddkar, ad d-iru tariwat n Lqur'an, ad d-dɛwa lxir i widak ad d-iṣeddqen. Illa widak rnan-asen-id, ur sen-ttsemmiɣ ara, bac ur sen-xeddmeɣ ara la publicité, ur ten-ttsemmiɣ ara, kkren-d nnan-as wagi akk yebṭel akk. Meɛna tamurt-agi tenger deg imusnawen, lɛulama, akk as-id-xelq yemma-s, armi d-kkren akka wigi i d-iban tafat n lḥeqq. Zik-nni ur ẓriɣ ara. Fransa tḥebbek, iɛdawen n Rebbi ḥebbken ayennat, ur mḥaḥen ara ɣef tnaṣlit, ɣef ddin-nsen, ad nnulfan-d wigi, atan ma ad d-sken ddin ajdid. Nnan-ak d acu ad d-tiniḍ a Ccix Ṣaleḥ, deg wayagi nxeddem akka, bɣan ad ɣ-sferɣen ad t-neḥbes. Ur ten-issiweḍ Rebbi subḥanahu, ɛla xaṭer ad d-iniɣ i waytmaten-nneɣ, awalen ad ten-nḥeyyi, ad sen-nefk sslam d ameqqran, taddart Tafrit n At Umalek, timɛemmert taqdimt, timɛemmert i yeɛmer Rebbi s ṭṭaɛa, iɛemmer-itt s lexwan, iɛemmer-itt s ṭṭelba, iɛemmer-itt s wawal n Rebbi subḥanahu wa taɛala. Anejmuɛ-nni, timlilit-nni, zeg-s lbaraka d tameqqrant, zeg-s lbaraka d tameqqrant. Wa ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya deg tmurt-nni, yeɛni ṭṭariqa n ssunna, ṭṭariqa n lɛilm, ila axirih. Ṭṭariqa n lǧihad. Lǧihad i d-ikkren i uɛdaw aṛumi. Ilzem ad neḥṣu nekkni tamurt-nneɣ, timɛemmrin d zzawaya, ayen xedment, d nutenti i d ssebba s wacu i yeqqim ddin ar tura, s wacu i teqqim tnaṣlit, s wacu i teqqim lwaṭaniya, ayen mi qqaren lwaṭaniya, ḥubb lwaṭan, s wacu i nedder akka mazal aql-aɣ d inaṣliyen, mazal nḥufeḍ f ddin-nneɣ, ila axirih. Inɛem-d Ṛebbi f tmurt-nneɣ akk, i tamurt n Lezzayer, u tamurt n Leqbayel bṣifa xaṣṣa, inɛem-d Ṛebbi fell-aneɣ s ṭṭuruq, ṭṭuruq ṣṣufiya, nufa-d imawlan-nneɣ, nufa-d lejdud d iṣufiyen, ttnejmaɛen f ḥubb Allah, ttnejmaɛen f ddikr, ttnejmaɛen f ttilawa. Nekkni, ihi d nniɛma, ṭṭariqa ṛṛeḥmaniya, ṭṭariqa lɛemmariya, ṭṭariqa lɛalawiya, ti akkit, am akken i d-nniɣ, ḥufḍent f tnaṣlit, ḥufḍent f lmaḥebba, ila axirih. Annect-a yesɛa laṣel deg ddin? Naɛam, yesɛa laṣel deg ddin. Annect-a kksen-t-id deg ssunna n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k inejmuɛen-agi zeg-sen lxayrat, zeg-sen rebɛa lbaca'ir, rebɛa lehdiyat i yellan deg inejmuɛen-agi. ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله فيمن عنده. Rebɛa n lbucrayat i wid yettnejmaɛen akkaya bac akken ad ḍekkren, bac akken ad ɣren Lqur'an, bac akken ad ččen lwaḥid, bac akken ad kksen leḥqad, bac akken ad kksen tismin, bac akken ad kksen ayen ixuṣṣen. Rebɛa lbucrayat. Lbucra tamezwarut, yenna-k ad d-ters fell-asen ssakina, yeɛni rraḥa, rraḥa n tnefsit. Ad testeɛfu. Tayi s ulac tura, tayi i ctaqen leɛbad. Llan leɛbad zedɣen lquṣur, llan leɛbad ččuren d idrimen, walakin zdaxel-nsen d iḍeyqanen msakit. Ɛacen tebrek n wussan. Leɛbad mi ara ttnejmaɛen, ad ḍekkren Ṛebbi, ad ṣellin f Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ten-tafeḍ deg yiwen n zzhu, ad ten-tafeḍ deg yiwet n rraḥa nnefsiya. Tayi d lbucra tamezwarut. Nniɣ tayi d nniɛma tamezwarut. Nniɛma tis snat, وغشيتهم الرحمة, yeɛni ad ten-tdel ṛṛeḥma n Ṛebbi. Subḥan. Am akken i yeddal yiḍ lqaɛa, ṭṭlam. Ṭṭlam. والليل إذا يغشى. غشيتهم الرحمة. Ad sen-tdel akka ṛṛeḥma. Umken d acu i nuḥwaǧ? D acu i yuḥwaǧ umdan deg ddunit-agi? Yeḥwaǧ ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jall. Yiwen ma yella fell-as ṛṛeḥma n Ṛebbi, yeɛni yesɛa kullec, ur yesteḥq kra akk. Ṛeḥmatullah. Ya Ṛebbi, ncallah trezqeḍ-aɣ s ṛṛeḥma-inek. Nniɛma tis tlata neɣ lbucra tis tlata, وحفتهم الملائكة, ad sen-zzin akka lmalaika. Lmalaika izedganen, lmalaika n Sidi Ṛebbi, ad d-asen ad ḥeḍren anejmuɛ-nni. Iwacu? D ccerf ameqqran i widak nnejmaɛen akkenni. Wa Ṛebbi, وذكرهم الله فيمن عنده, tayi d nniɛma tis rebɛa, Ṛebbi ad ten-d-immekti deg wayen i d nniḍen. Ad ten-d-immekti deg unejmuɛ n lmalaika. Xaṭer yenna-k: من ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم. Yeɛni win i d-immektin deg kra unejmuɛ akka, nekk ad t-id-mmektiɣ deg unejmuɛ nniḍen ama xir. Walihada, wiyi i inehhun akka, ur ttruḥut ara, ur ttnejmaɛet ara. D acu ara nexdem ihi? D acu i yellan ihi? Wa aɣ-ister Ṛebbi, Abu Ǧehlin ɛalayhi leɛnatullah, yella yettẓalla ara. Ini-asen: أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى، عبدا إذا صلى. Llan mi ara d-sellen لا إله إلا الله, ad mmagen ad ttkebbren. Wi d ṣṣifa n lmucrikin. إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. Walakin ayen ixeddmen akka, ayen ixeddmen akka lexwan, ayen ixeddmen akka ṭṭelba, ayen ixeddmen akka lfuqara. Ddeɛwa lxir. A sidi, inejmuɛen-ayi. Cuf, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d acu i wen-d-yenna? Yenna-yawen-d: ليس على أهل لا إله إلا الله وحشة عند الموت، ولا في قبورهم، ولا في حشرهم. وكأني أنظر إلى أهل لا إله إلا الله ينفضون التراب على أجسامهم ويقولون: الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن. Hada d wiyi i d arraw la ilaha illallah. Arraw n la ilaha illallah, inna-k ur sɛin ara, ur ttweḥḥicen ara s mi ara d-tas lmut. Ulac d lleḥḍa i yuɛren annect mi ara yesselqaf lɛebd. Ma imawlan n la ilaha illallah, ass mi ara d-taweḍ lmut, ur stewḥicen ara. Deg iẓekwan-nsen ur stewḥicen ara. Ass mi ara ten-id-ibɛet Ṛebbi yawm lqiyama, ur stewḥicen ara. Ttwennsen, ttwennsen s lɛaqida-nni iṣfan akkenni, ttwennsen s la ilaha illallah. Inna-k Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, am akken ṣṣḥab la ilaha illallah ẓerreɣ-ten akka, mi ara d-kkren yawm lqiyama, ad zwin aɣebbar s teḍsa, s tnecraḥa, wa s-inin: "A Ṛebbi, lḥemdulillah, ass-a ifuk fell-aneɣ leɛtab, ifuk fell-aneɣ leḥzen. الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن." Walihada, nekkni ad nhenni, ad nhenni, ama d zzawiya-ya, neɣ d zzawaya nniḍen, wa nhenni lexwan, wa nhenni lfuqara, wa nhenni kra widak i yettnejmaɛen fi sabilillah, kra widak i yettnejmaɛen ilmend n Lqur'an Lɛaḍim, ilmend n ddikr, ilmend n tilawa, ad s-nini s lehna-nwen, agraw-nwen, ncallah, ad yili yeɛmer, u ad yili yeččur d lxir d sser, ncallah. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a ccix. Yerna nekkni nessawaḍ sslam akk i temɛemmrin i d-yesɛeddayen lɛid-agi n Ɛacur. Am Tefrit, Zawiya Tefrit Umalek, Zawiya n Sidi Udris, Zawiya Sidi Ɛli Uṭaleb, Zawiya n Wakal Aberkan n Bni Dwala, ḥetta Zawiya Tefrit At Lḥaǧ, aṭas n temɛemmrin i ixeddmen tameɣra i lmendad n wass n Ɛacur. Sidi Ɛebderreḥman. Sidi Ɛebderreḥman zik, tura atan tuɣal d ayen i d-ssufuɣen lmacayix d lɛimma i iɛemmren leǧwameɛ. Ad nessaweḍ akk i temɛemmrin, balak nettu widak ur d-nebdir ara, ad nessaweḍ akk sslam, yerna ɣef ccɣel n leqdic-nsen, nutni i iḥefḍen ɣef tnaṣlit n tmurt, yerna nutni i d-isekkaren lmacayix-nneɣ d lɛimma-nneɣ i iɛemmren leǧwameɛ tura s wawal n Ṛebbi, s ddker akked s ddeɛwa n lxir. Aseqsi wis tlata, a Ccix Ṣaleḥ, yenna-k yiwen urgaz yefka-yas Ṛebbi cci. Cci-agi, d kra d-inin d leɛqarat, cukkteɣ d lbaṭimat, d ixxamen, neɣ d les villas, neɣ d timezduɣin. Yesɛa sin igaraǧen. Yenna-k yesɛa sin igaraǧen, yesɛa aynat, ixxamen, cuqeq, les appartements. U tani yesɛa traktur, yesɛa tani ixeddmen akken la botleuse, akked d imuturen. Iḥekku, yesteqsay. Wagi d ṛṛuḥ lmumen, wagi d axuni. Yesteqsay amek ara yessufeɣ leɛcur, zzakat, ɣef isufar-agi i yemmek akka, bac ad teṣfu nniya-ines ǧǧan Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi d ladilla ay atmaten, belli lɛibad mazal-iten lnaṣiḥ-nsen, mazal nettagad Ṛebbi, u mazal ṭṭfen i ddin-nsen akken i t-id-ǧǧan lejdud-nneɣ. Naɛam. Ɛla xaṭer zzakat, ur ilaq ara nettu belli d ṛṛukn من أركان الإسلام. Win i tt-iɛeddan yeslek, win ur tt-nɛedda ara, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Ncallah ad iqbel Ṛebbi seg kra widak i yessufuɣen zzakat. Amexluq-ayi wa i yellan akka, yesɛa timezdaɣ, yesɛa ikamyunen, yesɛa ayen i d-tenniḍ akka, isufar yakk i d-tenniḍ akka. Ma yella d lwaǧeb ad izekki neɣ xaṭi, tura nekkni ur ɣ-d-imel ara ma yella iɛelli-ten akk wiyi i lbiɛ, ittjaṛ seg-sen, ma yella ittaɣ iznuza timezdaɣ. Cukkteɣ yessexdam-iten. Niɣ yessexdam-iten. Yessexdam-iten. Am di isufar-agi, traktur, ayen yessexdam-iten. Tura ma yella i lbiɛ u ccra. Ma d wiyaḍ lekra ar ttafeḍ ikerru. Ma yella i lbiɛ u ccra imi tneɛɛel, qqaren-as s luɣat lfiqh, qqaren-as ɛuruḍ tijara. Tijara. Ɛuruḍ tijara. Ad iḥseb akk anat wa ad izekki fell-as. Ma yella lbiɛ imi tɛel. Ama d lqaɛa, ama d lqaɛa, ama d tamezduɣt, d ayen ibɣun yili. Ma yella d ttjara, yettaɣ yeznuzu. Yettaɣ yeznuzu. Ma yella iɛelli-ten, yesteɛmil-iten kan akka, nniḍen. Ass-a tura, ulac fell-as, ixxamen, neɣ lbaṭimat-nni yettekray, akk d igarajen-agi yettekray, wagi, wi ulac fell-asen zzakat. Ula ur izekka ara, wa innama ayen i d-ssekcamen akkenni d win ara izekki. D win ara izekki. Llan day beɛḍ ahl lɛilm, llan beɛḍ ahl lɛilm, beɛḍ lfuqaha, qqaren-d ayen i d-isekcem akkenni, ad t-irnu ɣer wayen i yesɛa, u ad itzekki kul seggas. Zakat lɛayn i s-qqaren. Zakat lɛayn. Zakat ddheb u lfiḍḍa. Am useggas-a tura 45 melyun u 50 alef. 50 alef. Ma yella lmeǧmuɛ wayen i yesɛa akkit, annect-a zzyada, ad ten-izekki. Llan baɛḍ ahl lɛilm, yenna-yak la, waya ad ittezekki kul ccher. Ma yella d lkar i yessekray, ad ittezekki kul ccher, qiyasan ɛla zziraɛa, wa atu ḥeqqahu yawma ḥiṣadihi. Ḥiṣadihi. Yawma ḥiṣadihi, meɛnah, wa kul ma, atan yesteɣli kul ccher, walihada kul ccher ad ittmuddu zzakat. Wa lxulaṣa, ayen i yemmugen i ttiǧara, ad ittwiḥseb. Am win yesɛan taḥanut, am win yesɛan, ad iḥseb akk sselɛa d wayen i yesɛa d idrimen, lawraq, ad ten-iḥseb kamel, wa ad issufeɣ zzakat. 2.5%. Ma yella mačči d ttiǧara imi ten-ixdem, winna d lɣella-nni-ines ara d-isekcamen akken, d winna ara izekki. Ad k-yeɛfu Rebbi a ccix. Aseqsi wis rebɛa, i 4 dqayeq, neɛam a ccix. Tagi, kra n tmeṭṭut, tenna-yak, fka lweɛd i Rebbi, neder, belli ad tesseḍher i mmi-s, tecka tesseḍher i mmi-s, texdem tameɣra, meɛna ad tefreḥ mliḥ s mmi-s. Lweqt-nni yesɛa 4 iseggasen. Ini-ak mi d-yewweḍ lweqt-nni, ad tesseḍher akkenni, xali-s n uqcic-agi, neɣ d xali-s n tmeṭṭut-agi, ikcem ɣer lḥebs lbayt, balak d ssebba ikcem ɣer lḥebs. Ini-ak umbeɛd acu texdem, ini-ak lweɛd n Rebbi-nni txellef-it. Xali-s-agi ḥekmen-as 8 snin n lḥebs, yeɛni ini-ak Riḍa yeṭṭafar-iyi lweɛd-agi, u ana ur bɣiɣ ad xedmeɣ tameɣra. Ini-ak d acu d tuffɣa deg wugur-agi-nni, nnedr, yeɛni wa ma adraka ma nnedr, d tamsalt yuɛren. Ckat, ma tweɛdeḍ yiwen, ad teckukreḍ. Ya win kan tweɛdeḍ Rebbi, nnedr i Rebbi. Subḥanahu wa taɛala. Agi ad tseqsi, a ccix kan akka s lemɣawla. Ɛla kulli ḥal, nnedr n tmexluqt-aya, nnedr illa tlata leḥwayeǧ i yellan seg-s. Illa nnedr win ara inedren s leḥram, illa win ara inedren s lɛibada, illa win ara inedren s lmubaḥ. Tameṭṭut-aya tnedder s wayen illan mubaḥ, s wayen illan iǧuz, s wayen illan iḥell, mačči s lɛibada. Ntan, laṣel deg nnedr, ay i d-inna Rebbi subḥanahu ɛazza wa jalla deg Lqur'an, yufuna bin-nadri, yufuna bin-nadri, yeɛni lazem linsan ayen i inedder ad iṭṭef deg wawal-is u ad t-ixdem. Wayeḍ nnedr i yellan yettɛelleq f lɛibada, ɛibadat Allah subḥanahu wa taɛala. Lakin lɣir lɛibadat Allah subḥanahu wa taɛala ur yettwaḥseb ara d nnedr. Deg ccreɛ ur yettwaḥseb ara d nnedr. La nadra illa fima ibtuɣiya bihi wajhu Allahi taɛala. Hada ḥadit rawahu Abu Dawud. La nadra illa fima ibtuɣiya bihi wajhu Allahi taɛala. Lḥala-agi amek? Naɛam, lḥala-agi tura, nekni ɛindana lmalikiya, d lweɛd lmustaḥeb ad txedmit. Deg lmedheb, telzim ara, telzim ara. Lmedheb lḥembali, inna-k imma ad txedmit lferḥ-agi, ɣas beɛd 10 snin, beɛd 20 sna, ad texdem akken i tewɛed, akken ad tseddeq. Walakin mmi-s ad tesseḍher. Naɛam. Winna weḥd-s. Niɣ ad tkeffer keffarat lyamin. Am win yeggulen, am win yeggulen yeḥnet. Keffarat lyamin, ad icečč 10, niɣ ad ten-issels, niɣ ad d-iɛteq akli. Akli ulac. Ma yella ulac akk, ur yezmir ara akkit, ad yuẓam 3 ayyam. 3 ayyam. 3 ayyam. Hada huwa lmas'ala. Wagi d lewjab n temsalt-agi. Wetma-tneɣ-agi, ncallah, ad s-ibarek Rebbi s ṣṣber i mmi-s. Ayen i s-id-yenna akka Ccix Ṣaleḥ, ad textir ayen i tezmer deg-sen, yerna, ncallah, lweɛda-ines meqbult a Sidi Rebbi, u ncallah ḥetta xali-m-agi neɣ xali-s-agi, ad yeḥḍer i wayagi, ur yettɛeṭṭil ad d-yeffeɣ, ad yeḥḍer i wayagi-nni, yerna ad temlil tasa d wi turew, yerna ad ifreḥ akk lwacul. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix Ṣaleḥ, nniɣ ad tesleḥqeḍ ass-agi, u ncallah ur tettɛeṭṭileḍ ara ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Aytmaten-nneɣ, qbel ad nsali tadwilt, daymen nesmekti l'adresse n l'email, tacerɛit@entv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-iteddun, bqaw ɛla xir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.